哈利路亚。 阿们。 哈利路亚。 阿们。 Hay. Taw ko kasihay no mita, piolah no mita ci Yisan. Na, kita la pihaphap no mita tina lipayan, mataos to no lipahak no mita ko faloco'. Ano macacowa ko nika hinateng no mita, tina 'ayaw no niyam lipay, pawanen no mita. Mafana' no mita to ko koloray no mita itini i ci Yisan. To manini, mafalohay to kako, mafalohay to kako anini, hinateng. Pihadak to faloco' no mita. Nawhani, malayap ni Yis ko rarom, koloray no mita tina a lipayan. Haleluya. Hay, nika ko lihay kita ano tolon kita. Haleluya, haleluya, haleluya. Sinanay Wama itiya i, itini kakarayananay. Wama, mikansiya kami haw mato pinipot miso, tina a lipay. Nawhani, to pihamham no niyam tina lipay ami. Mataos. Masaso'araw kami itini ka'ayaw aca miso Mama. Lipahak faloco' aca no niyam. Nawhani, ma'araw no mako ko tihi no mako. Ma'araw no mako ko tengil no mako. Wama aw, lipahak faloco' no mako itini. Wama aw, madipot miso ta, ya, no hekal, nawhani, hatira ko pipoto no miso itini i takowanan. Nawroray no niyam Wama, kora no niyam Wama, layatan to miso, alan to miso. Mafana' kami tiya falohay a faloco', makoracay a faloco'. Maliyaw to miso, ko tireng no mako to faloco' aca no niyam a takowanan. I ka'ayaw miso. Lipahak kami, kalipayan. 谢谢你, saan kami, kalipayan, Yesu Kristo Wama. Cun katatodong haw i pakayni, ano mako tini i tadamaanay miso a Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay, tomireng kita, ano nga'ay ko pireng, asa kiso, hay, tomireng. Ano nga'ay ko maro', asa aro'an haw. Hay, kiso han a tatodong. Hay. O papahemekan ita ko Tapang ci Yis. Patatodongay papahemekan. Ta'angay ko ngiha', pahemek ci Yisan. Haleluya. O papahemekan ita ko Tapang ci Yis. Patatodongay papahemekan. Ta'angay ko ngiha', pahemek ci Yisan. Haleluya. Hemeken, haleluya. O hemeken, haleluya. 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 Hemeken, haleluya. Hemeken, haleluya. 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 Caay ka lipahak kamo kira, matiya, patesemay ko faloco'. Caay, hemeken, mihemek to Kawas no mita i, lipahaken no mita ko faloco' no mita. Hay, kataw, nga'ay miso, ako nga'ay miso. O papahemekan ita ko Tapang ci Yis. Patatodongay papahemekan. Ta'angay Ano talikor to i, 立ち位置 kita, mita haw, ano cecay to, ano ci mita, ano to ci Yis. 再一次。 Ano mita. Pinangan ta ci Yis, pinangan ta ci Yis, 立ち位置 kita. Pinangan ta ci Yis, pinangan ta ci Yis, tapakalowid kita. Sakami sowal ko cita kita to kako nira. Pinangan ta Tapang ci Yis, 立ち位置 kita. Pinangan ta ci Yis, pinangan ta ci Yis, 立ち位置 kita. Pinangan ta ci Yis, pinangan ta ci Yis, tapakalowid kita. Sakami sowal ko 'icel ato sita itira. Pinangan ta Tapang ci Yis, 立ち位置 kita. Haleluya! Amin. Ci Yis to haw. Amin. Ci Yis to, mato ko kakaya ko nafaloco'an mita, siri mita to ci Yis kami, miliwit ko Satan ini ka. Haleluya. Hay, minori kita. Sitayal Wama, ika kami kansiya kami Wama. Nawhani, lipahak faloco' no niyam to nika pipakpak no niyam i olah itini i sowal Wama. Wama, aray sa kami. Itini i ka'ayaw no miso. Pafeli no miso kami to nga'ay a tireng. Pafeli no miso kami to taneng. Pafeli no miso to lalok no niyam a tireng kami. Liyang to tatapangan ci Yis Wama. Sisini sa kami. Aka ko salikaka no niyam itini i lalan haca Wama i. Nanay itini i lalan no miso ko rakat a ira. A taniyan itini i ka'ayaw no miso a milayap to paini no miso. To saka nga'ay no faloco' no niyam. O singko. Wama, sisini sa kami to sowal to kami ini. Tona patorod han mako tini kiso sa Wama. Na kiso ko citodongay tini i ka'ayaw sa niyam. Wama, aray, sisini sa kami sowal. Haleluya. Amin. Hay, tomaro' kita. Hay, saikoray a lalin mita ho. Olahen ako ci Yis, tahatao. Olahen ako ci Yis, tahatao. Ano ira ira tayni ko pades a milifet, mararid kako miolah ci Yis a. Olahen ako. Haleluya. Nengneng a radiw. To pihithi nira pilayap ni Yis itini kitanan. Nawhani, ano macowacowa ko tayal no mita, ko tini no mita itini i hekal haw i, caay pisawad ci Yis Kristo itini kitanan. Awaay kako anini saan ko faloco' no mita. Ha, o riri, o riri saan. To ira ko pitohaca ni Yis itini kitanan. Pafinilan kita to lalok itini i hekal. Pafinilan kita to fana' itini i hekal. Ano caay ka pafin no Kawas kita to fana' i, maan no mita a mipasifana' ko wawa a tamihithi tayni itini ka'ayaw ni Yis. O tomok to no mita konian. Ano macowa kona faloco' namo salikaka. Ano ira ko rarom no faloco' no miso, to tini no faloco' no miso haw i, o doka no miso. Ano icowa ko adada no miso, awiten. Sadak ko kamay no miso sa. Tolonen no mita Kawas. Alaen haw Wama, layapen haw Wama ko adada no mako, ko rarom no mako, han no mita anini, i matini. Mapono kita a paniya. Ano maan kona faloco' no miso haw i, ano olah no miso, o lipat no miso, rarom no miso, patoroden han no mita itini ci Yis Kristo. Mapono kita a mitolon, ano paniya. Haleluya, haleluya. O rarom no faloco' no mako, tona o tiihan no faloco' no mako. Nawhani, pakayni no miso itini i makoracay. Pelaen to no miso kona faloco' no mako. Tona o tiihan no faloco' no mako, Wama. Patoroden no miso. Koracen kako, Wama. Ano caay ka korac, Wama, koracen, Wama. O maan ko sapaini. Kamo to kati no loma', Wama. Wama. Aray sa ko misonan. To pilayap no miso cingraan a tamdaw. Tolon no miso kako, kaki no loma' no mako. Ay, tangasa i matini aca Wama. Kami hanen, aca no miso a minalin. Tangasa itini i tolos no, tolos no 'orip, Wama. Wama, 谢谢你。 谢谢你，主耶稣。感谢你，谢谢主。 Haleluya. Hay, liyawen haca no mita, Wama no mita. Amin. 我们再唱一次。 Olahen ako ci Yis tada Olahen ako ci Yis tada Ano ira ira tayni ko pades a milifet, mararid kako miolah ci Yisan. Olahen ako ci Yis tada Olahen ako ci Yis tada Mama. Mama ako i kakarayananay, mararid pakalemed takowan. Mama ako i kakarayananay, tongtoen ako na faloco'an iso. Tongtoen ako na faloco'an iso. Haleluya, haleluya. Ciraitay Wama i kakarayananay. Wama aw, matengil to iso ko paini no niyam itini i kapala'ayaw no sa'aca Wama. Nanay tolon no niyam, o lalom no niyam haw Wama to pasowal itini sananay, palayap no miso. Makorak no miso ko faloco' aca no salikaka aca no niyam. Wama aw, aray saan kami sanay. Miteka a honi ko pilihay cangra aca Wama i, ano matosa aca no patinakay saan aca Wama ko sisi niyam Wama i. Nanay matengil faloco' no niyam, o sakaci'icel no niyam itini aca Wama. Caay ka pawan kami to ka patinako iso itini aca Wama. Aray, caay ka tatodong a Wama i, pakaynian no niyam itini i tamanan ngangan no miso a Yis Kristo aca tatodong. Amin. 谢谢，谢谢张叔叔。谢谢张叔叔赞美，非常非常好。今天早上的精神特别好。 Alikato no kiwkay, ano lihay ko mita haw, ya ko kongko ako. Nona mihecan, sangki haw, kaya ko hifang mako minokay. Tayra i Fakong, Makota'ay, niyaro' mako. Tayra sa i Makota'ay. Tolo, romi'ad kako to sa ko dadaya. Malitemoh ako ko mato'asay i lingci no mako. Nengneng ako, cacay. Nengneng ako tiya cecay romi'ad. Awa to ko sinisining no niyaro', mito tayni Tahoko, matayal, taycoco, matayal. Dengan to mito akong ato ama. Ya ama, lili saan ako, ama, cacay kiso haw, ako, hay saan. Wa, saan ako, ma, cacay kiso, 这个很寂寞, han ako tiya, fana' cira to no. Pasowal sa kamo, awa to ko iraay no mako sa. Pasowal nira. Na haw, awa to ko sona, ini malang tapak, cacay cira. Halofon nira, itiya haw ko 'icep. Anini sa to, caay to, tafolod no mako, caay to ko 'icep. Emin to sapayo ko mako paroay sa. Hatira to hay, dengan to no to'as nira kira. Na'orip sa, nengneng ako, cacay kiso, awa patihay sonan, mama, ha, o maan ko patihay sonan hali, caka samisi ko kiso, awa to hari. Madeng kako tini cacay, masikowan kako. Cacay kako ira ko patihay kakonan, mitayra 10点 cira, miala to to sisiw, miala to to sengke no Pangcahay, maladiw, mahangkof ko, ano sato ko 'orip ako, caay to kancimo, ira Kawas. Yes, patihay kakonan, malaidang ako anini. Nengneng koya lalangaw, tamdaw kira, nohoni. Awa to masa'opo. To dadaya sato, ira to koya. Cima, cima, cima sanay a ladiw tira, ciwfoce, cima, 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 cima koraan, cima koraan sa. Masoni kira, nengneng han ya lalan haw mafoti' i lalan, mapawcin ira ko 救护车 mi救. Hanaw, kita o mato'asay, aw piti'er han ko wawa, o mito itini i siwkay, matayal, maanen ta saw. Kati minokan sipot anta, caay ka kahi, naratay kira kita sato, awa to ko mama no wawa tam, caay kita haw, nengneng han ko sencin, kamala, idang ta ci Yis, malipahak ko faloco', caay ko 'orip, fangcal to. Ha, tahira ko kongko no mako. Katomireng. Ha. Mapolong tomireng haw. 圣诗25首。Mitengil to fangcalay sowal, sowal. Ya fangcalay sowal haw, tayra i faloco' niyam. Lifowak ko kading a ma'araw no 'ayaw no wa'ayang haw ma'araw ko tangasa a likat. 谢谢主耶稣。Wamaaw haw niyam haw. Tayra kami, matolo kami i hefeng haw. Tayra kami to'emanay haw ma. Matafok no faliyos kami haw ma. Wamaaw, kamay no miso, takosen kami haw ma, mitengteng. Wamaaw, roray niyam a tayra haw ma. O rarom niyam haw ma. Wamaaw, kamay no miso sapi. Hina kaminan haw ma i tengteng tayra i fangcalay a niyam a, hoy, Wamaaw, dengan sa kiso ko piti'eran niyam tadasa'oc haw ma. Pafeli kiso kaminan to fangcalay niyam a 'icel, 也祝福我们大家能够在这个生活平安。谢谢主耶稣，祷告奉耶稣的名，阿们。Misa'osi kita to sowal no Tapang. Tolon.